Foar de minsken dy't de eagen ticht dogge en ik neam de band Kiss, dan witte we presys allegear hoe'tsto smynkt bist. Jazeker. Hast dat sels dien? Nee, dat hat Nick even dien, myn begeleider. Dêr bin je lang mei bezich, of net? Ja, in bytsje wol. Even de beker, wat fynst dêrfan? Moai ding, joh. Echt wol. Is it swier? Nou, falt wol mei. It is in moaie beker, der sit in mikrofoan bovenop. It hat wol wat fan de WK-cup fan it fuotbal, mar dan iets lytser. Is hy swier of net? Nee, falt wol mei. Oké, hartstikke moai. Maar hey, hoe lang spilest do al? Ik sit al hast 10 jier op keyboardles. En do sjongst der ek wol by, hè? Ja, dat ha ik al ris in kear probearre, mar dat lukte doe earst net. Mar tsjintwurdich wol? Ja. Mar it giet foaral om dat keyboard, tink ik, of net? Zeker. Hoe fielt dit, om winnaar te wêzen? Hiel fijn. Fûnst it dreech om dy filmkes te meitsjen? Want moatst dy dochs even presintearje, hè? Ja, mar ik fûn it wol in bytsje spannend om it priis út te rikken. Sille we 'm even live dwaan? Jazeker. Ja? Doarst it wol? Zeker. We ha krekt even soundcheck, dames en heren. Rindert, winnaar dit jier. En ik bin it mei Jelle iens. Dit moatte we gewoan elk jier dwaan. Earst online en dan grut prokkelkonsert. Ja, seker. Nou, en dan dik feest. Ja, nou, dit is toch fantastysk, jongen. Ik geniet echt. Ja. Ja. Ja, moai man. Moaie priis. Geweldich op dizze manier dizze minsken in poadium te jaan. Ja, fantastysk. En foaral ek omdat it no net trochgong fan 'e wike mei de prokkelkonsert. Nee, dit is wer in hiele moaie ferfanger dêrfan. Ja, goed. Moaie winnaar. Rindert, jongen, do meist de priis even delsette. Ja, dan makket my even noch in foto dermei. Oh, earst even in foto. Oké, ja, nou ja, je wol net de fotomomint fersteure. Dat is in echte winnaar, hâldt er de priis omheech. En oars dogge we noch in kear, Rindert, mar wy sitte ek in bytsje mei de tiid en de klok. Wolst dat nûmer live dwaan? Jazeker. En it is natuerlik fan Kiss, nim ik oan? Jazeker. Hoe hjit it? I was made for. I you made you love you, baby. Helemaal prima, man. Ja. Hey, sil ik de, ja, jou Jelle de priis, krijst 'm werom, dat beloof ik. Best wol swier, jij wil 'm trouwens. Ja, dit is wol in bêste knaap, tink ik. Ja. Kin ik dy oankundigje? Zeker. Moai. Dames en heren, de winnaar fan dizze Prokkelwike, sa neam ik it mar even. Takom jier hoopje ik wer foar folle bak dat hy ek optrede kin. Rindert mei in cover fan Kiss. Ja, kloppet. Gean jong. Zeker. Oh, nee. Ik hoor de microfoon wel even bij. Ja, kom maar. Ja. Zeker. Here we go! You make me loving you, baby. You will be loving me. I you heavy loving you, baby. You will be loving me tonight. You love me, alright. You love me, you think fine tonight. You love me for you. You love me for you. I will make me love you, baby. You will be loving me. I will be loving you, baby. You will be loving me. Be loving you, baby. You will be loving me. I will be loving you, baby. You will be loving me. Applaus foar Rindert! Rindert, do komst noch ris even by my yn de studio by Noardewyn, want de solo komt noch. En dat duorret hiel lang en we moatte foar de radio ek even troch. En ik wol toch noch even koart mei dy prate, dus ik tink dat giet dan foar. Dankjewol, dit klonk fantastysk, man. Jazeker. Moatst dêr in protte foar oefenje om sa'n nûmer wat te kinnen? Ja, wol in bytsje. En it hiele refrein moat ik hiele tiid oefenje en it hiele nûmer moat ik it hiele tiid trochnimme. En binne der noch oare nûmers wêr'tst op oefenest? Net sa hiel erch folle. Dit is wol hiel goed. Jazeker.